Sa berruga chi teniat sempri fàmini de Eric Carle. A de note a pitzus de una folla alluta de sa luna ci fiat un'oixeddu. Ma unu bellu domìnigu a mengianu, candu si ndi pesat su soli bellu callenti, crac! De s'ou ndi essit una berruga chi teniat fàmini meda. Si ponit luegus a circai cosa 'e papai. Lunis si papat una mella, ma teniat fàmini ancora. Martis si papat duas piras, ma teniat fàmini ancora. Mèrcuris si papat tres prunas, ma teniat fàmini ancora. Giòbia si papat cuatru fràgolas, ma teniat fàmini ancora. Cenàbara si papat cincu aràngius, ma cuddu stògomu teniat sempri fàmini. Sàbudu si papat unu druci cun ciuculati, unu gellau, unu cugùmini, una fita de casu, una fita de satitzu, unu ciupa ciupa, una fita de truta, unu sallamu interu, Una truta e una fita de sìndria. A merì scedadedda teniat dolori 'e brenti. Sa dì infatu fiat torra domìnigu e sa berruga si papat una bella follixedda birdi, no parit berus, s'intendit subitu mellus. Immoi fàmini no ndi teniat prus e no fiat mancu tanti pitica, fiat diventada manna manna. E intzandus si fait una domixedda strinta strinta e ddoi abarrat a intrus po prus de duas cidas. Agoa fait unu stampixeddu po ndi essiri e candu ndi essit est diventada una mariposa spantosa de dònnia colori.